Kardom pinibirta arjuitha pinibirta thanbanghi nili monjero pipi aprang si birtam ton penche pajir midam de aprang birtam kumpi arjuponitha Asamaki Miagov CM Himonto Biswa Sarma Kejapon ni Pharoke Pleng Katalon Pon KSA Koilamati Branch Pen HSLC Lapen HSSLC ke pas atumaphan Karchuamai ke padopon Karbi Farmer Association Animal Husbandry Lapen Veterinary Cycle Matum Chelangsi Rongasora Tumaphan Seke Kipipon Fishery Department Pen Langa Okaso Keron Pon Birtam kumpi arju igdalapi puthon birtam tompen chepajir midam sena Karbi Anglong District Administration atum chepatir piponsi pai ni phai ingkoi arnikang sam por phai phwapor Dipu Farmer Growth Center along ni pharo ke chok arni katalon pon labang somai Karbi Anglong DC pensi maichari ponlu Karbi Anglong along ke doan department atum pen ni pharo angbong ke claim ke dam ke chunalam the department ake haya tumpen paklang ponlu Mayalong Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang MLA Bidya Singh Ingleng Dorsing Ronghang SP Lapen Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo Department Saikhi ke theke dingatum chetong dun Labang so Mayalong CM Tuliram Ronghang pen pachini dun ke Karbi Anglong along doan Department ason kenangsot doan ta non CM Himonto Biswa Sarma hin pen pipajir ponpo Non Headjong HSLC Lapen HSSLC ke pas atumaphan KSA Koilamati Branch atumpen Koilamati Ahavar Kasomari LP School along Karchuamai ke padopon Labang Swamai KSA Koilamati Branch Maipu Refill Terang Pensi Mai Chepa Hempupon Labang Swamai along Alohi Sarpo Aman Pen KSA CEC Maipu Thangsing Timu KSA CEC Assistant Secretary Raju Ingti KSA CEC Debating Secretary George Timu KSA CEC Barnabas Kilengatum Chetong Dun Lapenan Persitame Aluhiaman Pen KSA Bukajan Regional Secretary Robin Rongpi KSA Dilai Branch Cultural Secretary Projen Hanse KSA Borlang Fair Branch Secretary Mongol Terang Lapenan Parta Koilamati Development Committee Gaubura Lapen Sorkari Gaubura do anatum sitame Chetong Dun Pen RDP Dun HSLC Lapen HSSLC ke pas atumaphan an Karbi Poho Lapen Certificate anutin aphan sitame pajir pon Kadogavi 90 students atumaphan labangso Karchuamai along Certificate Lapen Poho pajir ponlu Labangso mai kebi pon lake kewang jilang aningkan sitame ansose ke charli anathu ke paprang pon thekji aphan Lapen ka charli anathu ansose kachirok tokpen ke do thekji aphan si bi pon lopusi pachini pon Choki hola pen birta pang dakpon Anilson Rongphar News.News Karbi Anglong dak Koilamati Customer LP School nilitum dak Karbi Student Association Koilamati Branch hin pen HSLC lapenge HSLC satang konta company litum Karchuamai ki utat litum tapan bukali bonsitame alang litum non kachipaduk pen panerji ding pen kachipaduk pen kitam tang satlang result ki pen non pini litum si kachurudun lapen aprang ge bang jilang tame ansu selang litum charlie pon thengji lapen ke alang dum charlie pen kigun pen uthot mission our sai lapen ke kapre hakime asai lapen ya kapre kam ke kime kilong pen lapen ke content thek pang ji pen uthot dak Koilamati long sitame society long sitame ansu se nang chelang thekji lapen galang latum thelo prote dak chelang pon thek pusini tum ning thelo Pai ni phaikre sirkep arni ada porphai baji sirkep ra achiti malompen Kheroni Agriculture IB along Karbi Farmer Association Animal Husbandry Lapen Veterinary Department atum chelangsi rongasora tumaphan sekemate training kepadopon Bangso seke kepadopon along West Karbi Anglong Karbi Farmer Association Amaipu Akehai Durgesor Ingti Kongchun Bang Akehai Rajesh Inghi Dr. G. Doli Dr. C.K. Bhattacharya Dr. R. Bepi, Dr. P. L. Askar, Dr. D. Jaharisa, Dr. G. Ahmed Atumta Chetong Dun. Bangso Mayalong scientifically mate Sonthan Kuru Atengpen Bilong Hong
Chainong lapen bo ko son si ke pangreng nang ji maputa ronga sora tumaphan se ke kapadopon Pherangke bitong pen karju pona hut nang ke thando na tengke lapuson se ke padopon amai Karbi Anglong along penang anadim kibi ponjia phansi chisik pon loputa mayelong pherangke angno thanpachini pon Dongka mukam pen berta pang dakpon Robinson Rongpi News.News Karbi Anglong Pai pai ni phaing koyarni dipu fishery asai hemalong langa okaso keron pon bangso langa okaso keron amai Karbi Anglong Autonomous Council EM anparta boithalangso MLA Rupsing Teron pensi chepahem phuponlo mayalong alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chetong dun manpeng alohi aman pen dipu LAC MLA Bidya Singh Ingleng Hauraghat MLA Dorsing Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council EM Omar Singh Tiso, MAC and Forest Board Chairman Richard Togby, MAC Diufing Maslai, Johnny Timung, Sericulture Board Chairman Bir Singh Hanse, Fishery Board Chairman Bidya Singh Teron, Hamren Municipal Board Vice Chairman Het Singh Rongphar, Lapen Fishery Department Kithe Kidingatum Chetongdun. Ingku pono MLA ke hai tumpen lasi muning bangke mama jong si jong si pupuri ke claim ya ning ha o asu ke claim ya ning ha kole puri bangke ke joy pen Karbi Autonomous Council pen pipo tapen asu tame ke joy pen pipo Karbi Anglong atto kanu sari ke joy ke pipo je phat Karbi Anglong Autonomous Council emithang revenue atangka pensi jongjung atangka pensi la sabake rada pon la so isya gift mati isya ke joy pen kiron pon je phat itu Karbi Autonomous Council pen tangka pon Pinya berta kelas kanton pon iglo domi thakme kardong